¿Alguna vez sentiste ese toque milagroso a donde todo jugaba a tu favor? Si hubo momentos así en tu vida, registralos, guardalos en una carpeta de tu mente. Eso te va a llevar paso a paso hacia tus sombras para transformarlas en luz. Luz para diseñar las rutas del nuevo mapa de tu vida.